Magluto ta karon og sudan. Magluto og sudan. Okay ni. Mo ni lutuon na to ron. Unsa man ni damang ni? Dili bitaw ay. Kugita. Kugita nga gagmay. Mo ni atong ilamas. Dagano na to ba para nindot ang lasa. Lami ba lami? So karon ato nang pasigahon kay ato mang adobohon ba. So inga na lang. So luto na to. So magbutang na tag oil. Oh. Para gisahon ba, gisahon adobo ba, adobo. So ilunod na natong mga lamas. So ang lamas atong mikos-mikoson. Okay, ukayon ba? Oh, gilunod na natong kugita. Mikos-mikos. Kugita. Oh, kugita niya, kugita. Mikos-mikos.